Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona wendekethyo wa kyama kya ODM kwosa mwanya wa mũnini wa President Kithure Kindiki ũsakũaninĩ wa 2027 ta ũsyaa matunda? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla tũkwĩthaa twĩsisya mosũngĩo maku. Tũtavĩtye kana nũkwona wendekethyo wa kyama kya ODM kwosa mwanya wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũsakũaninĩ wa 2027 ta ũsyaa matunda. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ĩvyũvi ya kĩũteti nĩendee kwambata mũno kyamanĩ kya ODM. Ĩũlũ wa ũnĩ wa ũtongoi kyamanĩ kĩu, ũmũnthĩ nguthu ya atongoi kuma kauntinĩ ya Ilovi na ala me silikalĩnĩ ya broad based matongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makadara, George Aladwa, na seneta mwoloote Mwandu Tabitha Mutinda nĩmamũtũla mũtĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna kwa kwĩthĩwa na mũvango wa kũvalany'a silikalĩ ya broad based. Ngavana wa kaunti ya Homa Bay, ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, nĩwathingĩla kana kyama kĩĩ kya ODM kĩendeee kwĩkala silikalĩnĩ. Stephen Mwema nĩ mũmbany'a wa maũvoo maitũ. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, ũla ĩngĩ nĩ ngavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, nĩwathingĩlĩĩla kana kyama kya ODM kĩĩthĩwa nthĩnĩ wa ũlei ĩtina wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027, ayasya kyama kĩĩ nĩkĩũseũvya silikalĩ kana kwĩthĩwa silikalĩnĩ ĩla yũkĩte. Nyinyi mmekuwa mkipigia baba kura, lakini mwishowe hatujakaa kwa kiti ya serikali. Mara hii 2027, tumeamua ya kwamba kama chama haturudi tena mambo ya opposition na wafuasi wetu. ODM ikifika 2027 itaunda serikali ama itakuwa part of ya coalition ambayo itaunda serikali. Ndio watu wa Garashi, watu wa Magarini, watu wa Kilifi wawe ndani ya serikali na hii mambo yote yao ishughulikiwe. Na sisi tumempea nafasi kiongozi wetu Doctor Oburu Oginga, tukamwambia aanze mazungumzo na vyama ambao viko na fikira sawa na sisi, akianza na UDA ya President William Samoei Ruto, na tukizungumza na wale wengine pia, na ikishindikana, tuende sisi wenyewe. Tuko na nafasi tatu. O na ũu wĩ o vo, ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, nĩwavĩĩe ĩtheka ngewa sya kyama kĩĩ kya ODM ila inaneenetwe nĩ mũtongoi wakyo mũthenyanĩ wa ĩyoo, Oburu Oginga, kana kyama kĩĩ kĩla kĩkwenda nĩ mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka tũendete. Njuki ayasya mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ti mũthei, wĩ na Professor Kithure Kindiki na ndeũlekya. We are very perturbed and concerned by the demands of ODM that the basic irreducible minimum that they want from the broad-based government is the seat of the deputy president. Na sisi watu wa pande hii, we are saying that that is a seat that is not negotiable. Kabisa, it is not. As far as we are in broad-based government, as one government or broad-based government, the seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ nene, Junet Mohamed, ĩngĩ mũyumbe wa Suna East, nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM ala ũkwasya mekwenda kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei, ayasya matũe mekĩte maandamano na mayalika silikalĩnĩ, vala mũandĩki mũnene ũkwatĩĩe wa kyama kĩĩ kya ODM, Catherine Omanyo, waendeea kũvũa Edwin Sifuna, ayasya enda kũete kũlea kũeleanwa kyamanĩ kĩĩ kya ODM. Because of self-esteem, anataka aonekane amepiga kifua. Miaka 35, mimi nilikuwa katika vuguvugu, mimi ndio nimeleta katiba mpya, mimi ndio nimeleta sijui nini. Umefanya yote. Wapi serikali? Hatubebi sufuria tena, hatukuli tear gas tena. Na sitauza chama. Mchana Sifuna anamwapisha Oburu Odinga kama party leader. Tena anakimbia katika runinga kuleta confusion kwamba hamtambui kamwe. Baada ya kutolewa, mimi nilikuwa natarajia atoke na watu wote wa chama waende naye kwa sababu walikuwa wanaona wanampenda. Baada ya kutoka nao, yeye ameenda kotini. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakũlya Akenya kũendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo ya syĩ ivathũkany'o sya kĩũteti yaĩlĩte kwĩtĩkĩlw'a kwananga nthĩ ya Kenya. Aineena kyathĩnĩ kya kũkiakisya mũsyĩ wa Kavindu na ndũa ya Mũthama kumana na kwasya mwana woo Moses Mũthama, Kalonzo ĩngĩ nĩwathingĩla kana maũthũku ala mekĩkĩte vaa nthĩ ya Kenya ta kũawa kwa amũika ma Gen Z mayĩsa kũla. Twĩ na atongoi angĩ kuma Kitui, nona Kitui teka. Yes. We should never forget where we are coming from for temporary pleasures, because the inner and the greater calling is for a country that is democratic. And you senators too, you've seen Riggy G here. That couple appreciates what you did, what Maanzo did, and what Senator Wambua did in the Senate. And you carried our dignity to save the face of a whole community. People thought they were embarrassing Riggy G, only to realize it's a whole community. So continue committing yourself to those issues of justice. People don't forget these injustices. These injustices cannot be wished away. So, Wakenya, as we mourn departure of our son here, Moses, tuendelee na kuwa nguvu. Tujiwekee nguvu. Never give up. Never be intimidated. Refuse bribery. Kenyans, refuse bribery, open day bribery. No amount of bribery can resurrect Masai, Rex Masai, coming here. Tumepitia hapa kwa Kamuthanga. There's another son we lost, just like Moses. We cannot forget them. Asante sana. Tuko Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo serikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Doctor Consolata Mutisya, nĩwaĩkĩĩthya kana amũika ala manoosiwe maũvundĩsyonĩ ma Machakos Youth Service, MYS, kana nĩmavikie nthĩnĩ wa imanyĩsyo syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũvundi na kwambĩĩsya maũvundĩsyo moo ma myei ĩtatũ. Aiweta kana serikali ya kaunti ya Masaku nĩyumĩtye vyũ kũĩkĩĩthya kana amũika aa nĩmakwataa maũtũĩka me kĩvathũkany'o ala matonya kũmatethya ngalĩkonĩ ya mawĩa ĩvindanĩ yũkĩte. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩnini kya kĩũvundi kya Masinga, vala MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Carol Musembi, wendaa amũika asu kwĩsũvĩa na kwĩkala nesa ĩvindanĩ meũsoma, vala ngalĩkonĩ ĩngĩ Kivu wa Masinga Josephat Shikuku waĩkĩĩthya amũika ũsesei wa kwĩana nthĩnĩ wa ilungu ila mekwĩthĩwa imanyĩsyonĩ isu. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩnini kya kĩũvundi kya Masinga, Mwandu Consolata Mutisya nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku, ũtongoinĩ wa ngavana Mwandu Wavinya Ndeti, ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau amũika kwĩsĩla masomo ma kĩũvundi, aĩkĩĩthya kana amũika ala manosiwe walany'onĩ wa Machakos Youth Service nĩmaendee na ũkwata maũvundĩsyo kĩvathũkany'o. Silikalĩ ya county government ya Masaku, ĩla ĩtongoew'e nĩ Ngavana Wavinya Ndeti, nĩyĩyumĩtye vyũ kũkwata mũika moko, nũndũ syana mbingĩ sitũ syĩnaĩ na skill, na ngavana ambĩa mũvango nĩ kana syana syĩthi syĩkwate skill. Kwoou nĩtũendeea ona ũmatetheesya syana ii. Vaa syana ii siikũĩva kĩndũ, sietewe lĩu, ikaetewa masomo, ikaetewa kĩla kĩndũ matekũĩva. Kwoou, silikalĩ wa Masaku ĩyumĩtye vyũ kũkwata syana ii mbau, nĩ kana syana ii sitũ sya Masaku syĩtha na skill. Na ti mũvango wa MYS wĩ w'oka. Syumwa ilĩ syũkĩte, twĩthĩa twĩ na ũla mũvango ũngĩ wa youth, wa driving, mota, boda boda, na digital learning. Namo asu nĩmekwosa syana 3,000, nasyo syĩthi sitrainiwe. Wĩseethĩa at one go Masaku 4,500 syana nĩsyatrainiwa. Kwoou ũũ nĩ mũvango ngavana wosete wa kũ empower mayouth maitũ Masaku. Kavindanĩ kau, Mwandu Consolata nĩwongela na kwasya kana maũvundĩsyo aa nĩmeũtetheesya amũika kwĩyũkĩlya na kwaĩlya mĩkalĩle yoo ĩtina wa kũmina masomo. Syana ii syauma vaa syĩtha syĩ na ũtũĩka mwingĩ courses-inĩ ila sinoosie, nũndũ mũndũ nũkwĩtha na self employment, eyĩandĩke na aandĩke angĩ, kana aandĩkwe, athi ambĩĩe o biashara yake. Mwana ũũ amina course yu ndaketha ailye ũndũ wailye ayambĩĩa formation center boot camp. Etha e tofauti, nũndũ etha already empowered, ena skill ya kĩndũ wendete kwĩka. Nĩnoona syana mbingĩ syĩkwĩka motor vehicle engineering, na ingĩ syĩkwĩ, I mean, motor vehicle electrical, na ingĩ syĩkwĩka motor vehicle mechanic. Syana isu syĩna bidii, nũndũ nĩmeenda ũmanya course isu yoo na nĩmeenda mauma vaa mavĩte na methe mesĩ wĩa woo. Kwoou nĩmakũlya mũno course isu ikamatethya in future. Mũndũ akaĩaa course-inĩ isu nginya maisha make na family yake. Nake MCA Mwolote Caro Mũsembi nĩwakũlya amũika aa methĩwe na mwĩkalĩle mũseo kavindanĩ kala maendee na ũkwata masomo moo. Syana ila mũminie kũkwata mwanya wa kũka vaa Masinga Youth Polytechnic nũndũ wa courses syĩ kĩvathũkany'o, nĩmũvoya mũkekala na mwĩkalĩle mũseo kũu Masinga. Nĩ kũseo na kwĩmutĩa nesa, na ona mũndũ wĩthaa labda akĩw'a atekwĩw'a nesa, maybe ayona sua nĩ yingĩ, kĩla ndonya ũmũkũlya, no mũnyw'e kĩw'ũ kingĩ. Sua yĩĩ ya kũu yĩtwĩkaa nesa mũno, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwĩka kũu, lakini ĩũlũ wa mĩkalĩle ya vaa, ndonya kũmũkũlya mũkekala mwĩsũvĩĩte. O wĩ o vo, nake kivũ wa Masinga Josephat Shikuku nĩwaĩkĩĩthĩsya amũika aa ũsesei wa kwĩana kavinda kala maendee na movundĩsyo aa. Kĩla ndonya ũkũlya syana ii syĩkale nesa vava, security vaa nĩ nzeo, nĩtũũmanenga kĩla kĩndũ. Nĩna asikalĩ aingĩ ala ĩnengetwe vaa nthĩnĩ wa area ĩno yakwa, na ĩtwĩtha tũisũvĩa syana ii nĩ kenda ũthũkũmi wa ngavana witũ wĩthe na matunda. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ene nthĩ mbee wa 1000 kuma ndũanĩ ya Syongonĩ ĩla ĩ wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũnĩ kaũntĩnĩ ya Makueni na ala matũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Ndumo me na ũtanu ĩtina wa ĩkundi ya ũseũvya wa ngome ya Africa Sandam Foundation vamwe na kambuni wa ũseũvya wa ngũa kũmakĩa ngome ũsĩnĩ ũsu. Ekali ana ala methĩĩtwe mainyamaa mũno ĩvindanĩ ya thano mena wĩkwatyo kana ngome ii nĩkũmatetheesya kũkwata kĩw'ũ kĩla makethĩawa maitũmĩa kũtwaĩĩsya nĩma vamwe na kũng'ithya indo syoo. Titus Makau nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Austin Mumo, na ũla nĩ mũũngamĩi wa African Sand Dam Foundation kaũntĩnĩ ya Masakũ na Makueni, aineena na aandĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kĩeleelo kya ĩshirika yĩĩ kũtwaĩĩsya ũseũvya wa ngome nĩ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma isio ila syĩthĩawa na ũkwati mũnini wa mbua. Nĩtetheesye andũ maitũ ala nĩ ikundi ila syakwatanie syĩke maendeeo moo mo mbene kwa kwĩyumya, kwa kwĩnengane, mayenda kũseũvya mawĩthyũlũlũko moo kũmantha kĩw'ũ ngũsĩnĩ ila syĩ vakuvĩ na kwoo. Nũndũ wasisya Ũkamba witũ nĩwomie mũno, tũkwataa mbua nini, na yu wasisya vaa twĩ na kĩkundi kĩmwe kĩtawa Ngilũnĩ Ũtunĩnĩ Earth Dam, ala methĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Nĩmanavikĩie kũka ovisinĩ kwitũ matũmanthaa mwaka mũthelu. Na yu ĩvinda mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwĩthĩiwe twĩ na ngwatano nene vyũ na ala matũtetheeasya kwĩka maendeeo nthĩnĩ wa isio isu namina kũweta. Tũitetheesya andũ maitũ kwĩyũkĩlya mo mbene. Nĩmethĩĩtwe vandũnĩ vaa mo mbene makombany'a the local materials, makamantha mavia, makombany'a kĩthangathĩ, makethĩa maitetheew'a wĩa na moko moo kwa kwĩyumya, na maendeea mai expect tũmaĩve, nũndũ nĩmesĩ mũradi ũla mekwĩka nĩ woo na ũkamatethya mo mbene. Na nĩ kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu ĩla twathi ũvikĩĩa kũkwatana na kwenda kwĩthĩka nesa kwĩ isionĩ sitũ, tũvikĩĩa kũthũkũma kwa vamwe. Ndongoi ya Adi Achievers, Engineer Titus Musyoka, na ũla eĩtongoesye ene nthĩ aa nĩwaweta kana ve na vata wa atongoi kũetea ene nthĩ mĩradi ĩla ĩtonya kũminana ĩmwe kwa ĩmwe na thĩna wa ĩvinda ĩasa. Kĩw'ũ kĩu kĩnekalaa kĩvĩtĩte. O kwaw'a kĩw'ũ kyonthe kĩsema mbaka Indian Ocean. Lakini yu twĩ na kĩndũ kya ĩtanĩa nũndũ wa kwĩthwa yu kĩw'ũ nĩtũtumanĩsye na ũkũta ũyũ, na yu andũ ma vaa maisyoka ũthĩna ĩngĩ. Ĩvinda yĩo kwĩ ĩtina silanga ũngĩ wĩ vaa kwitũ nĩwakuiwe nĩ kĩw'ũ, na no twende na ũmantha ũndũ ũkũvukũa. Kwoou yu, nũndũ wa kwĩthwa yu twĩ na sand dam ĩno, nĩnĩũtethya community ĩno ya vaa, nĩ kana wĩthĩe nĩyetha ĩtonya kwĩyĩũngamĩa. Yu nĩtũkũma matunda, nĩtũũvanda mĩtĩ, twĩthe tũkĩĩma mboka, ng'ombe sitũ ithesye syĩnyw'a kĩw'ũ vaa, na mũndũ enda ũkũnwa athaĩsye o kwake ithaĩĩsya, nũndũ wa kwĩthwa kĩw'ũ nĩ thayũ. Kwoou tĩĩkwatya kana kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũnenga andũ livelihood na imanenga lĩu, nũndũ ti saa syonthe sya ũtengemea mwolyo. Mwolyo ũvw'a Panadol, wĩita ũmũnthĩ, ũũ nĩ thĩna wĩ ovo. Lakini tĩ na kĩw'ũ nĩ kĩndũ permanent, na ti kwasya Mwolyo wĩ mũthũku. Andũ matethw'a na Mwolyo, lakini mũno mũno tĩ invest syĩndũnĩ sya mũthemba ta ũũ, nũndũ wa kwĩthĩwa sitonya ũtethya mbaĩ ĩno ya vaa. Ene nthĩ aa, ala mekũweta ta methĩĩtwe maithĩna nĩ kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa, measya mena wĩkwatyo kana ngome ĩĩ nĩkũmatetheesya kũmina mũnyao wa kĩw'ũ, vamwe na kũmatetheesya kũete ũkwati, na vala ũneeninĩ woo maumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ ĩtwae mĩradi ta ĩĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũkitana na mũnyao. Nĩtwonie Ngai ta ũkie ĩla twĩthĩiwe na shirika wa African Sand Dam maitũvingĩĩa ngome vava, nĩkwĩthĩwa nĩmanatembeie kĩsionĩ kĩĩ na moona twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ, kĩla twĩthĩĩtwe yĩ ta ndoto kwitũ ĩvindanĩ yĩasa mũno. Twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno ma kĩw'ũ, ala tĩlatasya kĩw'ũ, tĩlatasya kĩlomita ta 4, na ta yu ũkĩkwata ĩthe wa mũtũngi ũmwe silingi 30 kana 40 ĩvindanĩ ta yĩĩ ya thano. Nĩ kũthũku mũno vyũ kũũ, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ kũkwatĩkana nĩ ta ndoto. Lakini yu nĩtwĩkwĩw'a twĩvunĩie vanini, nĩtwĩkwĩw'a na benefit nene mũno ya kũĩma mĩũndanĩ yaitũ, tĩkwate mavuno. Na maũndũ tũkwambĩĩa kũ, nĩtũkwĩthwa na nĩma nzeo, nũndũ nĩtũkwatie kĩw'ũ vaa kĩsionĩ. Kwoou twĩ na mũyo mwingĩ kwĩsĩla community ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ, nĩtũtethekie. Na yu nũndũ twĩ na mũyo, nĩtũũkũlya silikalĩ yakomana na ĩshirika o yĩngĩ yũke ĩtũtetheesye. Nĩ ta mũndũ wa mũika, nĩthĩĩtwe ndivanda mboka matukũ maingĩ, lakini ũkesĩthya nũndũ wa syũa yingĩ nĩkũvikĩa na kũma nũndũ wa mwoo wa kĩw'ũ. Lakini yuyu nĩ na ũtanu mũnene nũndũ ĩnonie tĩvikie na kwakĩwa ngome kũno ĩtina wa mbua ĩla ĩngĩ yũkĩte. Nĩ na wĩkwatyo wa kana mboka yakwa ĩla ngũvanda yu ĩngĩ nĩkũvikĩa na kũndethya, nĩvikĩe na ũthoosya, nĩkwate mbesa, nĩkwate vaita. Ĩĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũsĩnĩ wa Nduumo, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Atongoi ma mbaĩ ya Mũkamba nĩmakũlw'a kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo na kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa mbaĩ ya Mũkamba, Doctor Stephen na Kalonzo Musyoka, nĩ kana kũete mawalyũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na Engineer Amos Mwema, mũtongoi kuma isio sya Mwingi, vala wamũweta Kalonzo ta mũtongoi ũla ũtonya kũtethya nthĩ ya Kenya. Aiweta kana ĩvinda ya ũtongoi wake na Kibaki ta waetie maendeeo maingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Austin Mumo, na ũla nĩ mũũngamĩi wa African Sand Dam Foundation kaũndĩnĩ ya Masakũ na Makueni, aineena na andĩki. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, Engineer Amos ewetaa kana Kalonzo nĩwe ũtonya kũtethya na kũalyũla ũtongoi vaa Kenya. Aiweta ta wathũkũmie ene nthĩ kavinda kala waĩ ũtongoinĩ ta mũnini wa mũsumbĩ. Aimenda ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa ĩtina wa mũtongoi ũũ. Kwĩa mũsumbĩ kana nĩwaĩle ũnenge ndongoi ya Wiper, kana mũtongoi wa Kamba, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndaĩa mbingĩ mũno. Ĩla ũkũthi ũkwasya myaka 40, na Ũkambanĩ ndaaĩka ũndũ. Nenda ũmwĩa kana ũsu nĩ ũvũngũ mwingĩ mũno, nũndũ myaka 40 ya Kalonzo wa Musyoka na myaka 3, Kalonzo, myaka 3, lelũ ũla twĩsĩlaa kuma Ilovi kũka mpaka Thika Super Highway wetiwe nĩ Kalonzo wa Musyoka. Nĩtwĩsĩ kana Kibaki, ĩvinda ĩla masumbĩkĩte mena Kalonzo wa Musyoka, Kibaki ndethĩaa akwĩw'a nesa mũno, na ũtongoi wa ĩvinda ĩsu atongoesw'e nĩ Kalonzo wa Musyoka. Kwoou Kavindanĩ kau, Amos nĩwamenda atongoi ma ĩlembeta ĩĩ ya Ũkamba maikalulutĩkw'e nĩ maũneeni ma mũsumbĩ ĩũlũ wa Kalonzo, aiweta kana mũsumbĩ ena wia na Kalonzo kwa kwĩthĩwa nowe mũtongoi weka wĩ na ũtonyi mũnene wa ũtongoi. Andũ ma mbaĩ ya Mũkamba na atongoi ma Kamba vala monthe mavika, ome nĩtũkwatanei moko, na tũkũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo ta Akamba, na tũũkũna kura, nũndũ vate tũtakũnĩte kura na tũtethĩte na ngwatano, kĩvĩla kĩĩ ome twĩosa. Na nĩndĩ twĩ ĩtiũkonĩ, na nĩtwonie kana Kalonzo nũtw'ĩkĩthisw'e mũtongoi wa Azimio, na twĩ na wĩkwatyo kana ona ĩla ĩngĩ makwĩsa kwĩkala nthĩ e mũtongoi wa Azimio, nĩmaũmũnenge kĩvendela. Nũkũkĩvevũrũkya kĩvendela kĩu nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩwatw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou nĩtũũkũlya atongoi na mbaĩ yonthe ya Mũkamba, mwĩkaatĩte kũkengwa, mwĩkakengwe nĩ nthĩ nduu ĩlĩlĩkie, mwĩkakengwe mũkũne kura vandũ vangĩ. Kura syonthe sya 2027 tũkakũnĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. O wĩ o vo, aikũlya ene nthĩ kũsisya na kũkwata mbau atongoi ala matonya kũthĩnĩkĩa mavata moo ta kĩsomo, malelũ na kĩw'ũ. Tũsikyei o mũtongoi ũla ũtonya kũthĩnĩkĩa mũndũ ũla wa kawaida. Twekanei na kũla ĩũlũ twĩ, mũndũ ũla ũtonya kũthĩnĩkĩa mũndũ ũla wa kawaida. Nũndũ nĩtwonie ĩvinda ĩla Ruto wasumbĩkaa, aitwĩa kana nũkũka kwĩthĩa na bottom up, lakini bottom up ona itwĩmyonaa. Kwoou nĩtũnindi kwĩthĩa na mũtongoi ũkũsiisya masilai ma mũene nthĩ ũla wa vala kawaida, wĩse kwĩthĩa ethĩwa nĩ ndawa nĩwakwata nesa, ethĩwa nĩ kĩsomo nĩwakwata nesa, Ũkamba nĩthĩe nĩtwakwata kĩw'ũ na kũla kũngĩ Kenya kũte na kĩw'ũ, na mathĩna ala angĩ ma mũndũ wa kawaida w'onthe ethĩe mathĩnĩkwa nesa. Kwoou tũsikyei nesa na tũsakũa mũtongoi ũla wĩ na woni na mũtongoi ũthĩnĩte. Kalonzo wa Musyoka umĩte kũndũ kwĩtawa Syĩkũlũ na kũu, na nĩ kũndũ kũmũ mũno. Kwoou nĩtwaĩle ũsisya mũtongoi ũsu nĩwĩsĩ mavata ma mũndũ ũla wa nthĩ, ũla wa nthĩ vyũ. Nĩtwĩsĩ mũtongoi ta Kalonzo wa Musyoka no akũne wĩa ũsu. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ katĩ kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. We nũkwona wendekethyo wa kyama kya ODM kwosa mwanya wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũsakũaninĩ wa 2027 ta ũsyaa matunda? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya aiee, wĩsyaa matunda, na aingĩ mokĩte kwĩthĩwa na mũanĩko mũvyũ. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ. Nĩkasya Mũtongoi TV, woni wakwa, ũũ nĩ ũndũ ũtetonyeka nũndũ nĩ kũkengwa nĩ Ruto, kwoou kumana na kũlea kwa Sifuna vaitonyeka. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, Oburu ũlwa nĩ Vice President Kindiki ndauma vau, semba kwĩ mũvĩsĩ tafadhali. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kumya mawoni maku, tũkethĩwa twĩ makunĩkĩla tũtambĩte kũmina maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ, Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ, otelinĩ wa Jamliz, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩa simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833, kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Sasa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu, mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. LNT. Majani chai halisi. Na ũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwendeea na ũkwatĩanĩa na ene ianda onthe kwaĩlya soko kĩvathũkany'o kwĩsĩla nzama ya masuvaa. Ũũmbũlwa nĩ meneja wa mũnisivaa ya Tala Kangundo, Justus Kiteng'ũ, ũla aineena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kũthesya soko wa Joska. Waweta kana kũthesya masoko kwĩtetheesya vanene kũsiĩĩa mowau ala maetawe nĩ kĩko o vamwe na kwaĩlya maviasala. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kiteng'ũ aweta kana ĩsoo yĩtwawa mĩthenya kĩvathũkany'o na kĩndũ kĩla kĩũtwaĩwa kwĩsĩla ngwatanĩo ya ene ianda kĩvathũkany'o na makundi angĩ kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũtheu. Siku ya leo tumeanzisha launch ile public partnership with county government, kuanza kusafisha masoko yetu within Kangundo Tala Municipality, kwa sababu hatuna wale staff wa kutosha, though we are partnering with our community and also organization like Red Cross, ndio tuweze kusafisha hizi masoko zetu. First, I thank Excellency the Governor kwa ku make sure that all the municipalities functions zimerudi na tunaendelea kufanya kazi na functions zinakuja na maendeleo. Kwa hivyo, Her Excellency, mambo yake ni ameweka kibao mbele ku make sure masoko zetu zimeng'aa. Vaa ene nthĩ maithuthw'a kũkunĩkĩla mawĩthyũlũlũko moo na kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũtheu, na ĩngĩ kũvundĩw'a na kũmanya nzĩa ila maĩlĩte kwĩkala mate kũthokoany'a mawĩkalo kana mawĩthyũlũlũko moo. Tuwezeshe kusafisha mazingira yetu, sababu tumeona ukiangalia around, when you check around, utapata kuna uchafu mwingi sana. Watu hawajakuwa wameelezwa kuhusu the way they are supposed to dump their dirt. Ukiangalia makaratasi ziko kila mahali, na kama community tuko na mandate kubwa sana ya kuweza kuweka takataka mahali panapofaa, na pia tukiwa in conjunction with Machakos County tunaweza unganika na tuweze ku come up with a good strategy ya kuweka hizo taka. Amwe ma atandĩthya maiweta kana nĩ ũvucho kwoo kwĩthĩwa meetana na ĩko ĩngĩ ĩla ĩnyaĩĩkĩte sokonĩ wa Joska mĩthenya mingĩ. Uchafu nayo ilikuwa mingi sana. Hata tulikuwa customer anakuja anashindwa kununua. Tumehangaika na hii uchafu. Lakini gavana wetu, acha nikwambie, amejaribu. Ametuletea watu wa kusafisha, kumesafishwa hii government. Na tunaomba usafi wenye tunafanya nao kazi. Msikuwe mnaweka uchafu huku kuagusa chini chini, tukae watu wasafi kwa soko. Na tuonyeshwe mahali tutakuwa, tuletewe dustbin ya kuwekaga hiyo uchafu, ndio tuache kuagusa mahali popote tunataka. County government imetukumbuka, sababu soko letu ukiangalia ni chafu sana. Na sababu ya kuwa chafu ni dumping hatujakuwa nayo, tumekuwa tukidump in a wrong place. Lakini we are so thankful sababu wamekuja waka clean up for the last 2 weeks ago, na tunashukuru kwa hilo. Ĩngĩ ĩseso yĩĩ yawetwa kana yĩ kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainakwatwa nĩ mowau ala matonya kũetwe nĩ ĩko, na ĩngĩ namo maviasala moo kũsũvĩĩka. Nataka kusema ya kwamba ukiangalia hizi mitaro zetu za drainages, watu wa soko wamemwaga kama ni maembe, nini, takataka yote iko hapo na inaleta harufu mbaya. Ukiangalia ile pale ni butchery, hii ni supermarket, na watu wanapikia kila mahali, so unapata magonjwa ni rahisi kupata. Kwa hivyo tutaendelea na kusafisha. Hii ni exercise inaanza leo na haitaisha, itakuwa maybe once a month and all that, but for sustainability ya kubeba hii takataka kama county government, tutakuwa tunakuja Joska on every Tuesday, kwa sababu Joska Monday ni soko. After soko, gari yetu hii mnaona hapa, gari zetu za county government zinakuja huku, zinakuja zinaokota hizo takataka. Ile tunahimiza wananchi ni kwamba mtu acontain takataka yake within premises yake, na sisi hii lori hii inaitwa compactor, itakuwa inapita nje ya mlango yako, unawekelea takataka na una compact, inaweka, inaenda, inamwaga na inarudi. Joska Matungulu, kaunti ya Masaku, nyie nĩ Boni Mũtĩsya. Ben Musyoka, mwĩkali wa kuma Mbitinĩ kũya Kitui Rural, ekũlya ũtethyo wa ilovia kũkwata ũiiti kũitĩthya ĩtema na wasyo ngũ ĩla awaie mwaka wa 2009. Musyoka easya kumana na kwĩtha aithi sivitalĩ ũmwe kũthi ũla ũngĩ, nũminĩte ilovia ĩla waiĩte na kwĩtha ate na wĩa wa kũmũetea mbesa sya kũendeesya ũiiti. Oyu ethĩĩtwe ayĩtĩwa sivitalĩ wa AIC Kijabe ekũlya atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Ben Musyoka kuma Mbitinĩ ĩla ĩ Kitui Rural nũkwĩtya ũtethyo wa mĩtũkĩ wa kĩlovia kũkwata ũiiti ĩũlũ wa ũwau wa wengũ na ĩtema na ila imũthĩnĩte kuma mwakanĩ wa 2009 na kũtuma athoosya malĩ yake yonthe aimanza ũiiti. Nĩthĩĩtwe nĩ na thĩna wa ũwau wa ĩtema na wengũ. Ũwau ũũ wangwatie kwambĩĩa mwaka wa 2009, na mbikĩa vu nĩtatĩte kũiitwa, nĩnĩiitĩtwe Kitui General, ngaiitĩwa Kenyatta National Hospital, na ndyesa kũvoa, na syĩndũ syonthe ila neethĩwa nĩ nasyo ta syakwa sya kwĩtethya nasyo nĩtete ngamina, ambapo kĩla nĩtialĩtye no mũũnda, naw'o mũũnda ndithoosya, nĩkwĩthĩwa nathoosya mũũnda andũ makwa makaĩma va. Ben kumana na kũkosekana kwa ilovia aimantha ũiiti, ethĩĩtwe aithiũũka sivitalĩnĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na vala matakĩtalĩ mavikĩte na kũmũtavya kana ũwau wake nĩ wa kĩwango kya ĩũlũ, na nĩwaĩle kũmanthĩwa sivitalĩ syĩ na iwango sya ĩũlũ vamwe na matakĩtalĩ me na ũtũĩka wa kĩwango kya ĩũlũ. Kwa ũu, nĩĩtya ũtethyo kwa mũndũ onthe ũla ũkwĩw'a kĩo kĩĩ, nĩkwĩthĩwa nĩtatĩte ngaemwa, na kethĩwa nĩtonya ũndũ ndũvikĩa kũĩw'a wĩ kĩsevenĩ, na nĩkwatĩte referral letter ya kũthi Kijabe Mission Hospital, nĩ kana ngaendee na ũiiti wakwa. Mbaitũ nĩmwĩsũva ndaĩanĩ ya Ngai, ethĩwa ve mũndũ ũtonya kwĩw'a kĩo kĩno, akyose kwa vinya mwingĩ. Ben aiweta mbikĩa vu nũthooetye malĩ yake yonthe aimantha ũiiti, na kũvikĩa vau nĩwũkĩlĩtye moko, na vala ũkwĩtya ũtethyo kwĩ atongoi na andũ ma wendi mũseo no kana mavikĩe na kũmũtetheesya na ilovia kũtangĩĩa ũima wa mwĩĩ wake. Nĩ na ũndũ nĩtonya eka kũtethw'a, na nĩ kana ngavikĩe kũendeea na ũiiti. O na no vanavikie vandũ weethĩa no ta ngwenda kwĩyumya o na nĩthi na maũũ nĩ kana ngavikie kwona Mũsumbĩ Ruto, nonekaa nũtonya kũndethya. Ĩndĩ atei makwa mambĩa myaka ĩla nĩ nayo ndĩkũmbĩtĩkĩlya nĩ kana ngavikie kũtembea kĩlomita isu syonthe 170 kuma vano Kitui kũthi Ilovi. Ĩndĩ mambĩa nũmĩĩsye na ngwĩkaĩla endi ma ngoo nzeo nĩ kana mavikie kũndethya. Nĩ Evelyn Ngwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Ũkũnĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kana we nũkwona ODM ĩyĩsa osa mwanya wa Deputy President 2027? Ũmwe akasya Mũtongoi TV, Mũkamba nĩwaisye kana mbũi nzaũ yayonekee. ODM maendee na ũtilĩkanga maaũ na kwasya mwelekeo, molwe nĩ kĩvĩla kya DP, moke kwa opposition, nĩyo silikalĩ ya 2027, mũsumbĩ e Doctor Kalonzo. Nĩ Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Ũngĩ akasya vaitonyeka, isu nĩ ndeto ite sya kwĩkwa. Nĩ katĩ wa motũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.